Hello friends, welcome back to my channel. Amasan phat cha kahung online louva, chule na comments ho jong reply kahin bol lou jeh in, achung cheh uva ngaidam kahin thum in, chule neihin hetthem diuvin jong kahung tauve. Tunia thusim isei diu a film min chu ahile Grace akitin ahi. Naosen khat hi ahung sohlhah a pat in anu noi chep nom talouvin thisan ahiloule anu thisan ham midang thisan ham khat hi achep in, hitichun ahung khanglen in, anun iti ahung sin a ahin vahdoh ham ti chungchang chu isei diu ahi. Anu min chu ahile Madeline akitin ahi. Madeline hin masang chun nao anei theina lou dingin lou ana nei jin ahi. Hiche ho themthem jeh hin ama hi atepi toh hin akitoh behseh pon, chule achoma kikhen a ajipa toh achoma umdoh ding ti hi lungtup ahi. Nikhat Madeline le ajipa in a ahunga, atepinu toh hin ana nehkhom pet tau hin, atepinu chu ahung houlim in, amounu koma chun, Boinu, nao neina ding jong asot behseh tapon, itiham khat a doctor ikou uva phatea nakivetsah a itiham, tin aseitan ahi. Atepi chun masanga Madeline in lou ana neh jiji a chu acha chu sikha ding ham ahiloule acha chu akisuhset kit ding ham tia aginmo jeh a chu aseipeh ahi. Alangkhat langa Madeline in jong atepinun hitia aginmo jiji chu ahet kit jeh chun alunghang kit in, hitichun atepinu thusei chu ija asepeh kit tapon ahi. Madeline in adonbut in, Hospital a kanei nompoi, chujoh chusang chun doctor kou sangin midwife nurse khat joh kikou intin, in a joh kikijensah intin, hitichun in joh a kinei tante, atin ahi. Hitia akihoulim jou lhon chun atepinu le Madeline chu lungnom mo tah in hitichun ahung kikhen uvin, Madeline le ajipa jong in lang ahin jon lhon tan ahi. Madeline in lampi a chun, gari sunga chun ajipa chu ahin jol in, Icha neina lhon ding jong asot tapon, ahitheile midwife nurse joh chu ihol gangchal lhon a, ama joh chu kijensah apha ham, atipeh tan ahi. Chule, katepinu jong hin kathei nompoi, ama koma kium ponte, gangchal a in khat ihol lhon a, lai chu ium lhon de, ati tan ahi. Hitichun ama sei bang mong chun abol lhon tan, in chom a aum lhon in, chule midwife nurse khat jong akikou lhon tan ahi. Midwife nurse nu chu phading hinam tin adong lhon in ahile, lungkham lhon in kin abol ji kahesoh kei in ahi, cholang nao neisah langa hi athemsa kahi, atipeh tan, hitichun lungmong sel in aum tauvin ahi. Madeline in cha anei ding hapta sung chun a in uva hin thil gimnei tah khat asoh in ahi. Chuchu ahile amengchau hin kotphung a hin jucha thi khat hi akoi in adalhan, insunga sa umdoh chu thisan mat dehduh in aganen ahi. Hiche thilsoh amumu chun Madeline chu alungkham lheh in, atija lheh in, acha nei ding chu phading hinam, hing ding hinam tin alungkham lheh in ajipa koma jong aseitan ahi. Chuni chung chon a chun, chuni jan chun Madeline chun opdan khat ahin het jeh chun hospital a gangchal in apolut uvin ahile, hospital a doctor pa chu Madeline tepinu toh akihet jeh chun hospital a jan a naosen jong hi lahdoh ding ahi tin aseitan ahile, ajipa jong anompon, alangkhat langa Madeline jong chu adachah kheh tan ahi. Chuphat chun Madeline jong opna pumpum chun ahung peng jah jeng tan, chuni chung chon a chun ajipa jong chun doctor pa toh chun akikaito jeng lhon tan ahi. Chuphat chun Madeline in ajipa koma chun gangchal in midwife nurse nu chu kou len lang, ama hi ka patient nu ahi, najan theilou ding ti asei in tin akousah tan ahile, chupet tah chun midwife nurse jong chun hospital ahin jon loi chal in, hitichun Madeline teni chu ahung puidoh in ajansah tapon ahi. Hiche jan hospital a kona Madeline le ajipa car a in lang ahin jot chun, lampi a hin toset accident atoh lhon in, hitichun agari lhon chu athal ngan akileh tan ahi. Hinlah vangphat umtah in amani chu akisukha lhon pon. Hinlah Madeline vang chu atahsa chunga chun maha apoh in acha chu hing dingin atahsan tapon ahi. Hitichun amani jong kicha pumpum chun in lang ahin jon lhon tan ahi. Hiche ni jan chun Madeline ahimu tapon, jan khovah keiyin akigel in, asunga naocha chu accident a kona chu huhdoh ding hinam, ipi ti ding ham tin agel khovah keiyin, hiche ni jan jong chun midwife nurse nu jong chu akouvin akihoulimpi tan ahi. Madeline in aginchat bangbang chun hiche accident a kon chun asunga um naocha chu athi tan ahi. Asunga chu athisa apoh ahitai. Hitia lungdong tah a midwife nu toh aum lhon pettah chun phutlou changlouvin Madeline oi sung chu ahung na in, nao nei ding ahung kisa tan ahi. Hiti chun hospital mun lang jon talouvin, hilai a in mun mama chun Madeline chu nao anei tan ahi. Hinlah, vangset umtah in, anaosen asolhah lhah chun athisa ahitan ahi. Midwife nurse nu in naosen chu athitai tia anu ahin pehpeh chun Madeline chun asangin naosen chu aven, a-it behseh in akoiyin akapin, lungset tah in hung hing kit teitei in kanao tin akapin apeng tan ahile, naosen chu ahung haidoh in ahung hing tahbeh tan ahi. Chuphat chun Madeline jong akipah behseh in naosen chu lungset man le khutu vanga ikipe ahi ati jeh chun naosen chu amin Grace asah tan ahi. Hinlah naosen chu ahin dan akisuh tapon, chujeh chun anu in hospital a gangchel in agapui tan ahi. Phat chomkhat jouvin naosen Grace chun anu noitui achep lou jeh chun anu in nehthei tui tahtah asempeh vang chun ane chom pon, atahsa chu akim tultul in ahi. Alangkhat langa Madeline tehpi nun jong amounu in cha anei tai ti ahet phat chun hiche naosen mel jong chu amu nom in, chuna chungchon a chun naosen jong chu lahpeh ding ti lunggel policy nasatah akeng tan ahi. Nikhat Madeline in achanu Grace chu mirror a atousah in asam apohpeh in ahile, asam chu alom changin ahung lengdoh tan ahi. Chuphat in aman jong hitia asam alendoh chu aven ahile, atija behseh in naosen chu siltheng ding atin, aga siltheng kit tan ahi. Hitia naosen asil chaichai chun aman jong bathroom a kon chun naosen chu ahin domdoh in, powder ho athepeh in, hiti chun lupna langa apuiphei in aimutsah in kangkal akhu den in ahile, kangkal akhu jou jou chun thousi dimset ni ahung leng in, thousi in sathi abop bang un naosen chu ahin bop tauvin ahi. Chuphat chun Madeline jong atija behseh in gimnei tah hon thousi ho chu abengdoh in, hiti chun naosen chu aimutsah kit tan ahile, thousi te, thoupum te chu ahung lenglut thotho kit in ahi. Chuphat chun Madeline jong atija behseh in, masanga pung 8 pung 9 makhai a thounu chu chuni jan chu imu talouvin, jan khovah kei in achanu a dingin thousi chu abendoh peh tan ahi. Jingkho ahung vah tan ahile, Madeline jong imut soh pumpum in aphone atuh loi chel in, midwife nurse nu chu akouvin, thilsoh jouse chu aseiyin, chule ipi kibol le pha ding ham tin adong tan ahi. Alangkhat langa Madeline tehpi nun jong atunu mu nom jeh chun court a file abol in, atunu muna ding, atunu chan theina ding chun lawyer ho akimupi tan ahi. Jan hin hiche naosen Grace chu adamlou jeh chun anu hin a-anga apom in, anoi achepsah in hiti chun a-oi in ahile, jan a naosen chu ahung gilkel phat chun noitui la achep lou jeh chun anu noiya thisan noh chu achep tan, hiti chun jan khovah kei in anu thisan chu achop tan ahi. Anu Madeline in jong naosen in thisan achop chu ahen hinlah, kel a ima nelouva thi sanga thisan beh achom a ahin thei khat le tin, anaosen lungsetna jal chun athi chu achopsah tan ahi. Hinlah hiche naosen chun anu Madeline thisan achop chop jeng phat chun, anu tahsa chu ani ni in akim tultul in, akikhel in agong tultul tan ahi. Chuna chungchon a chun Madeline chun naosen chu imu dinga adalhah phot phot le thousi thoupum te chun abop kit jiuvin ahi. Ajing hin Madeline in kachanu hi kathisan kachopsah sah le kei jong kathi lo teitei ding ahi ati jeh chun, bazar a in ahung in shopping mall khat a hin thisan ahilouleh sa thisan lo hi ahung chohpeh tan ahi. Hiti chun bazar a sa fresh domdom akijoh ho chu ahin choh khom in naosen a ding chun ahin chohpeh tan ahi. Madeline in ahung lhun lhun chun sa chu aladoh in, hiti chun naosen noichepna ho khat a hin athisan chu akhol khom in naosen chu achepsah tan ahi. Naosen Grace chun nao noichep ma kithung thisan chu achep chep chun atahsa ahung kidodoh in, aulchim ahung vai in, atahsa chu ahung hing hut hut in ahi. Madeline in hitia achanu thisan bouva avah phat chun, hiti chun sum le pai jong ahung lut lheh tan, insung kimanchah dan jong atong kha lheh tan ahi. Alangkhat langa hiche naosen chun thisan amu lou phot phot le akap in apeng in akisai jeng tan. Chuphat chun anu chun upai neilou phat chun anoiya thisan mama chu achopsah kit tan ahi. Nikhat Madeline atepi hin lungthim phalou khat agong in, atunu a dingin gift box khat hi a lawyer pa chu ahin pohsah in, naosen chu um hei um lham gapo chen in, chule aum a le hin puiphei in tin asol tan ahi. Hiche ni chun Madeline in naosen ana vah pet tah chun athi in akithe jah hen hun in, naosen chunga chun athang hen hun in, Madeline jong chu lel tah in lhasam tah in ana um in ahi. Hitia genthei tah a asuhtheng pet tah chun kot ahung kikiu in ama jong achen agaven ahile lawyer tehsepupa chu ahitan ahi. Madeline in jong tehsepupa mumu chun atehpinu in agona ahin sol hinte ti aginmo jeh chun kot ahon masangin gangchel in agalut in naosen chu room khat a agasel tan ahi. Lawyer pan naosen chu hoiya nakoi tam tin adong in ahile Madeline chun alep in naosen chu aum tapoi, asoh lhah lhah in athi tai tin asei tan ahi. Hinlah lawyer pa chun ahing nalai ti ahet jeh chun adong teitei in ahile hitia khutchetna kidoh hon pet tah chun chunglanga naosen chu ahung kap lha tan ahi. Naosen kap gin ajah phat chun lawyer pan jong datdat ngailouvin chunglanga step lang chun adel jeng tan ahile Madeline in jong anung ahin del in hiche tehsepupa chu anunga pat in thingtum songtum lentah khat in ajep in ahile tehsepupa chu athi tan ahi. Chuphat chun Madeline in jong tehsepu athi phat chun lungsetna beihel in akijen sel e, kachanu a dingin thisan hung tai tin akhut jung chu a-at keh in hiti chun bottle khat a achanu a ding chun thisan chu akholpeh kit tan ahi. Hiti chun thisan chu naosen chu achepsah kit tan, naosen jong chu oiva tah in aum kit tan ahi. Chuphat chun Madeline in jong tehsepupa thipa chu long chu room khat hin akaiphei in mun khat hin aselgu tan ahi. Hitia lawyer pa chu akan tuptup got laitah chun a phone chu, lawyer pa phone chu ahung ging in, chun koi bep ham tin aven ahile atehpinu chu ahitan ahi. Chuphat chun Madeline in jong hiche lawyer pa long chu gangchel in aseldoh got tan ahi. Hitia asel got laitah chun atehpinu chu kotphung ahin phakit tan, insung chu ahung lut got tan ahi. Chuphat chun Madeline in jong kino tah in along chu ahetup loi chel in, polanga aeuva la hung lhaidoh ahile insunga step a chun atehpinu toh chun akitoh lhon tan ahi. Madeline tehpi chun sehcha lentah khat ahin kichoi in, Madeline chu hetlih ding ati tan ahi. Chuphat chun hiti chun akichu lhon in akidel lhon pettah chun Madeline tehpi chun Madeline chu adehku tah khatvei ajep pin ahile, akilelhun angol in athimil tan ahi. Chuphat chun atehpinu chun Madeline long chu kangchan aning langkhat a hin akoidoh in, insunga achen naosen chu aga kipomdoh tan ahi. Naosen chu aven ahile akam a thisan adimset in, chua pat chun atehpinu jong chun hiche naosen hin thisan anei ti chu ahin hedoh tai. Chujou chun scene khat ahung kikhel in, tehsepinu chun gam ong khat ahin truck lentah khat ahin, amounu Madeline le achanu Grace chu gam khat hin apuiphei in hiti chun akivah tan ahi. Thisan ne naosen Grace jong chu ahung letdom phat chun sa le nga ho jong ahin ne thei tan. Chuphat chun atehpi chun sa le nga ho ahin chohpeh in hiti chun avah tan ahi. Hiche naosen chu aneo a pat a mihem thisan ngen a hung kivah ahi jeh chun, alet chan gei in jong thisan a ahilouleh sa le nga ahinga bou anei in, chule achaina gei a mihem kisan ahin neh ding in jong aum tan ahi. Hiti chun thusim jong ahung kichai tai. Thank you for watching. See you in next video. Bye bye.